Бути серед вас. Я була викраденою людиною. Це порушення прав людини, і за це потрібно відповідати в Європейському суді. Так само було викрадені всі українці, які зараз знаходяться в Росії, і продовжується викрадення кримських татар з Криму. Країна, яка обіцяла і гарантувала безпеку по Будапештському меморандуму після атомного роззброєння України, нанесла нам удар в спину. Це зрада. Не може бути повернута делегація, яка не поважає права людини, не поважає імунітет делегата, так як це Росія робила зі мною. Я теж дуже хочу примирення, і я буду працювати в цьому напрямку. Але я хочу, щоб ви зрозуміли всі, що перемогти можна тільки тоді, коли одна людина заради ідеї готова померти, а всі решта готові підтримати її і не дати їй на цьому фронті загинути. Зараз Україна стоїть на передовому рубежі вогню. Ми платимо за спокій Європи і за мир своєї країни своєю кров'ю і за життями своїх людей. Я прошу вас підтримати нас в цьому своєю твердою, послідовною і чіткою позицією. Тільки разом ми переможемо. І я не бажаю нікому пройти те, що пройшла я, те, що проходять зараз українці. І не бажаю нікому мати напряму такого сусіда, як Росію, тому що ви зрозумієте, як це нелегко. Країни, які мали, це знають. Дуже дякую вам. Ve işte ana köremiz ki, bu Avropa Birliginiñ bu assambleyası keçti, ötkerildi ve anda da böyle bir daa bir meraqlı haber bar. Dvadtsatogo iyunya na sessii Parlamentskoy Assambleyi Soveta Yevropı Generalnıy sekretar Soveta Yevropı Turbyen Yagland predstavil doklad o narušeniyah prav çeloveka v Evrope 2015 goda. V dokumente ni razu ne vspominalos prestupleniye v anneksirovannom Krımu i na Donbasse. Çlen ukrainskoy delegatsii v Parlamentskoy Assambleye Soyuza Yevropı Совета Европы народный депутат Сергей Соболев спросил у Ягланда, почему в докладе на 104 страницы не нашлось места для нарушений фундаментальных прав в аннексированном Крыму и оккупированном Донбассе? Почему никак не упоминаются пытки и аресты крымских татар и заложников? Как сообщил на своей странице в Facebook вице-спикер Верховной Рады Ирина Геращенко, Ягланд дал ужасный и циничный ответ. Со слов Геращенко заявил, что, мол, информация о состоянии с правами человека в оккупированном Крыму и на Донбассе не вошла в ежегодный доклад, потому что в этот документ включается информация, полученная от специальных мониторинговых миссий Совета Европы. Ve işte böyle kerçekten de köremiz ki, böyle de pozitsiyaları olğan Avropa Birliginiñ Assambleyasında da insanlar bar. Asılında mına Ne aytmalı da bilmeyim, men daima aytam, daima, qıymetli dostlar, imdatnı çetten degil de, özümizden beklemek kerek, olar kerçekten de bir taraftan belki yardım eteler, lâkin şübesizdir ki, er kes birinciden öz menfaatı aqqında tüşüne, bunı iç bir vaqıt unutmamalımız ve devam etemiz. Ve bilemiz ki, Rusiye Federatsiyası şimdi Keriçte bir köpür qurmağa tırışa ve böyle haber çıqtı, Na stroitelstve Kerçenskogo mosta pogib raboçiy. Montajnik odnogo iz mostootrâdov pri vypolnenii rabot na opore na ostrove Tuzla upal s vısotı. Kak soobşçayet gazeta toçka ru, na meste proisşestviya byla nezamedlitelno vyzvana skoraya pomoşç, v rezultate padeniya stroitel ot poluçennih travm skonçalsâ, dep yazıla. Mına Böyle bir haber çıqtı, lâkin devam etemiz ve Russia Today obnarodovala kadrı, podtverjdaющие ispolzovaniye Rossiyi kassetnıh bomb v Sirii. Blagodarâ jurnalistam, kotorıye osveşçali vizit v Siriyu ministra oboronı RF Sergeya Şoygu, mir uznal o tom, çto Rossiya deystvitelno ispolzuet kassetnıye bombı. Ve köremiz ki, şimdi videonı köstereler. Напомним, что кассетные бомбы представляют собой контейнеры, которые взрываются в воздухе, разбрасывая по значительной площади мелкокалиберные бомбы или субоеприпасы. Поскольку по большей части субоеприпасы являются неуправляемыми, а значительная часть их зачастую не взрывается. Применение кассетной бомбы фактически превращает значительные пространства в минные поля, что приводит к гибели гражданского населения. İşte, böyle şeyler yapalar İşte Rusiye köremiz ki, Federatsiyası. Er yerde öz burnunı soqa er ve. yerde soqa ve eminim bir kün. Bu buruna böyle bir yumruq alacaq, çünki. Er, er şeyniñ vaqtı, künü kelecektir, bunı iç bir vaqıt unutmañız, bu dünyada adaletlik, mına çoqsu insanlar yoq dep aytalar, lâkin emin oluñız, adaletlik bu dünyada bar ve mıtlaqa adaletlik yerini bulacaqtır ve er kesniñ vaqtı, künü kelecek. Ve daa bir böyle yaramay haber, Во вторник, 21 июня, в Днепре состоится похорон Николая Андрущенко, позывной Крым. Bu Qırımdan bir ATOda bulunğan bir asker edi ve Nikolay был родом из Старого Крыма, служил бойцом 74-го отдельного разведывательного батальона, старший солдат. В 2014 был награжден орденом за мужество третьей степени. В указе президента Украины от 4.12.2014 указывается, что орден Андрущенко получил за личное мужество и героизм, проявленные в защите государственного суверенитета и территориальной целостности Украины, верность воинской присяге. Николай Андрущенко погиб 18 июня в зоне АТО. Alla rahmet eylesin dep aytamız ve bu yaman haberden endi soñki haberniñ muzakerelerine keçsek, bilemiz ki, tünevin mına, mına sabahtan ayttıñ, mına Rusiye bugün oynaycaq eken ve baqmadıñ ğaliba? Baqtım. Baqtıñ, mına ne içün quvanmaysıñ? Qıymetli vatandaşlar, Rusiye çıqtı endi tünevin üç, sıfır sayısı ile, qıymetli dostlar, o Uelske yutturdı ve bu yerden mına ne güzel haber dep aytamız. Elbette, bu haber böyle biraz belkim de keyfini kötere ve bilemiz ki, endi Rossiya endi bu yarı finallarğa keçmedi, olar tek çıqmadı, olar tek endi samolötnıñ bortuna çıqtılar. Ve biz de mına boş yerge qol tutmadıq, mına çıqtı Rusiye endi andan ve inşallah endi iç bir vaqıt kirmez, mına mında bizim operatorlarımız da quvana bu haberge ve biz de devam etemiz, mına mında meraqlı bir haber bar, Otkrıtoye pismo Jamali от krımskih tatar Kanadı, yani Kanadada bulunğan Qırımtatar assotsiatsiyasınıñ prezidenti Camal ağa böyle mesac yazğan ve onı oqumaycam, tek sizlerge şimdi bu Kanadadan Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ prezidenti Rustem bey İrsay ve onıñ ömür arqadaşı Elvira hanum ile Skype vastası ile bağlandıq, keliñiz olarnı selâmlayıq. Allo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sizde endi ğaliba anda gece oldı. Ebet, bizde şimdi yuqu zamanı. Mına, mına biz daima Uyan halqım uyan programması mına sizni selâmlay ve bundan evel haberlerni muzakere ettik mına Fikretnen ve biz sualimizni daima, subetimizni daima böyle sualnen başlaymız, Bugün Vatan siz içün nedir? Vatan biz içün, bu ruhumız, bizim kelecegimiz, elbette. Uzaq bir parça yer, lâkin bizge, yüregimizge pek yaqın. Çoq bekleymiz ne vaqıt qaytacağımıznı. Analarımız, babalarımız. Qartbita, qartbabalarımız. Baarde güllegen badem, deñiz, yüregimizge pek yaqın bir şeydir. Aslında öyle tarif etesiñiz, biz de şimdi mına Qırımnı köz ögümizge tasvir ettik, tasavvur ettik. Ve Qırım aqqında endi söz yürsetkende, mına bilemiz ki, endi Qırımda kün-künden mına qırımtatarlarğa qarşı kene de repressiyalar çoqlaşa ve endi biledirsiñiz, 26, 27 künden berli Ervin bey İbragimov, yani Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komitetiniñ azası ğayıp, onıñ qayda olunğanı aqta iç bir haber-teber yoqtır. Mına, tarif etiñiz, Kanadada şimdi işler, bu assotsiatsiyasınıñ işleri nenen oğraşa, ne yapıla ve bu aqta da nasıl haberler anda barmı, yani muzakere etilemi? Elbette, biz mına tünevin Kanada Ukraina radiosına bardıq intervyüge. Onda çoqçaraq şu Jamala kelmegeni aqqında çoq suveller oldı, lâkin mına. On daqqa taptıq, Ervin aqqında ve başqa qapısta oturğan adamlarımız aqqında laf ettik, Kanada adamlarına, Ukraina adamlarına. Böyle etip, mına, radio, televideniyede çıqıp turamız, bu şeylerni Kanada adamlarına Açıqlaymız. E, açıqlama tırışamız, elbette. Mına Mustafa ağa Cemilev vizitinden soñ da iş alıp barıla. Olar kelgenleride Ottavada ve Ontario parlamentinde uçraşuvlar oldı ministrlerden, deputatlardan. Onıñ içün bir-eki uçraşuv ondan soñ biz alıp baramız olarnı, köterilgen suvellerni üstünden çalışamız. Yaqında çarşenbe kününde de baracaqmız mına bir deputatqa. O kelgenlerinde studentlerniñ aqqında bir suvel köterilgen edi. Çünki bu eki sene içinde Biz çoq tırıştıq Qırımdan studentlerni alıp kelmeye, talebelerni, lâkin olmadı. Mına, afsus ki, Kanada immigration teşkilâtleri, olar Qırımdan kelgen studentlerini qaçaq dep, dep saylaylar, onıñ içün çoq qıyın kelme bu Kanadağa, onıñ içün biz bu sevel suvelden Mustafa ağa mında bu suvelni köterdik. Mına bu proyektimiz bar, onı deputatlardan ve ministrden ministrlerden yaqın kelecekte daa bunıñ üstünden çalışacaqmız. E, mına bilemiz ki, Kanada şübesiz ki, mına Ukrainağa çoq yardımlarda buluna ve aslında öz pozitsiyasını açıq şekilde belgiley, tarif ete. Mına qırımtatarlarnıñ problemleri aqta anda ne qadar muzakere etile ve ne qadar belli? Aslında sizce mına sanktsiyalar aqqında söz yürsetkende, mına sanktsiyalarnı Kanada Rusiyege qarşı ne qadar mına işlete? Ebet, mına biz qırımtatar problemalarına apiste oturğan adamlarnıñ aqqında tırışamız aytmağa, vezirliklerge, deputatlarğa, olar da özüniñ tarafından çıqıp parlamentlerde olar da o şeylerni aytalar. Mına şunı liberal partiya Bizde cumhuriyette o soñ oppozitsiya partiyaları da çıqıp o şeylerni aytalar. Lâkin azçıq mına körüne, evveli Kanada birinci edi sanktsiya qullanması. Suvelerde açma içün Amerikadan da aldın yüre ediler, tırışa ediler yapma. Bu eki, bir yıl, bir sene içinde azçıq bu olarnıñ işleri azçıq suvdı. Endi biz tırışamız o kerek neticede bu sanktsiyalarnı Olğan sanktsiyalarnı saqlama, demek, ebet. Çünki böyle sual de tura, belkim, biraz boşlatayıq o sanktsiyalarnı, belkim de, biraz bir kompromisske çıqayıq, dep, degen sualler de oldı. Onıñ içün biz Ukraina komyunitisinen beraber, Ukraina vatandaşlarımıznen toplaşıp, er vaqıt buğa qarşı çıqamız. Ve olar demokratik cumhuriyet olğanı içün bizni diñleyler, bizni eşiteler ve devam eteler sanktsiyalarnı böyle sıq tutmaq içün çalışalar işte. Ve şübesiz ki, bu çoq müim. Aslında siz mınıñ Qırımnıñ qaytarıluvını diplomatik şekilde köresiñizmi? Mına sanktsiyalar aqqında endi söz yürsetip başladıq da. Sanktsiyalar yardım ete, elbette. Bu, belkim de, bir kereden körülmey, amma mına bir yıl, eki yıl devamında sezilip başlay, başlana, men bellesem. Ebet, o, biz belleymiz ki, Başqa çare yoq. Demokratik tarafından tek qaytarmaq. Savaş yapıp, cenk yapıp bu suvelni, Qırımnı pek qıyın olğan mesele. Biz onı istemeymiz, lâkin bu sanktsiyalar körüne çalışqanları. Şübesizdir ki, ölüm iç kimse istemey ve aslında biz ümüt etemiz, kendi Vatan endi yaqınlarda azat etilir. Mına, siziñ assotsiatsiyasıñız aqqında mına söz yürsetkende, şimdi aslında bu assotsiatsiyanıñ eñ müim maqsatlarından ve işleri neden ibaret? Birinciden, kelecegimizni azırlamaq kerekmiz. Çünki mına biz şimdi studentlerni devam davet etmege azırlanamız, çünki olarnı ögretmek kerekmiz ve inşalla Qırımğa yollamaq Kerekmiz, Qırım azat olğan soñ, olar anda professional şekilde Qırımnı tikleycekler, inşalla. Bu tarafta da çalışamız ve böyle İnformatsion taraftan da da çalışamız. Birinciden informatsion Evet, bu birinciden, ebet, informatsion tarafta, çünki elbette, elbette, Qırımda yaşağan vatandaşlarımız, afsus ki, olarnıñ çaresi yoq bu adaletsiz aqqında çoq söz yürsetmege, afsus ki. Bizim ise İmkânımız bar ve biz bu imkânnen qullanamız ve qullanacaqmız er zaman. Onıñ içün Demek ki, siz endi Demek ki, siz endi Qırım Muhtar Muhtar Cumhuriyetine böyle kadrolarnı azırlaysız andan. Elbette. Ya mına studentler aqqında söz yürsetkende, mına şimdi qırımtatarları bilemiz ki, bir çoq bizim yaşlarımız, abituriyentler mına Ukrainağa ya da diger yerlerge mına yuqarı oquv yurtlarına kirmek içün sualler ile mına meraqlanalar, çünki rus attestatlarını da almaq istemeyler. Mına nasıl imkân bar qırımtatarlarğa mına Kanadağa barıp oqumaq, böyle bir belkim projeler ola bile? Rustem aytıp keçti bunı, mına şimdi bir-eki bir böyle körüşüvler olacaq, onda biz bu sualni köterecemiz. Çünki kerçekten de soñki zamanı pek ağır mesele, Qırımdan studentlerni ketirmek, bu pek böyle ağır mesele, çünki Qırım şimdi tanılmağan bir territoriya ve ondan kelgen insanlar bejeniz dep sayıla. Onıñ içün Kanada Cumhuriyeti buna pek böyle istemeyip baqa edi, demek mümkün. Şimdi böyle körüşüvlerde biz açıqlaycaqmız ve añlatacamız bu kerekligini. Demek, kelgen studentler, inşallah, kelip, oqup, böyle tecribe alıp, kelecekte Qırımğa qaytacaqlar ve Qırımnı, inşallah, tikleycekler. İnşallah, çoq sağ oluñız. Ve Fikretniñ ğaliba bir suali bar. Endi sualim böyle, mına bu proyekt nasıl ötkerilecek, bu nasıl studentler, bir belkim de bir konkurs olacaq yoqsa nasıl şekilde keçecek bu? Evet, evet, bir konkurs yapacaqmız, onı elbette ingliz tilini yahşı bilgen studentlerden, soñ bizge mına biz meclisten de sorap, Kvota bar. Soñ kvota azırlanacaq, daa anıq degil qaç qaç adamğa kvota berecekler, lâkin mına Kanada vezirlikler oquşlarına tölese, qalğanına biz özümiz mında yardım eterek adamlarnı alıp. alıp kelip yerleştirip, mına er bir studentni bir ailege yerleştirip, oqutıp, şeerni körsetip, soñ, elbette, birinciden bilmegen devlette qıyın kelip oqumağa, er bir ögretip, yerlerni kösterip, yardım berecekmiz, elbette. Çoq-çoq sağ oluñız ve mına subetimizni yekünler ekende, bilemiz ki, endi iyün ayı ve beş künden, ğaliba yañlışmasam, e, iyünniñ 26-sında Qırımtatar milliy bayraq künü. İşte, bu künge bir de bir tedbirler Kanadada azırlanamı ve teşkil olunamı, ne yapacaqsıñız? Biz er vaqıt bir künden bir ne neticege kelemiz, demek, mına yahşı da siz bizge hatırlattıñız, şimdi başlaycamız o aqqında. Bar, amma, elbette, Künler pek tez keçe, unutmaq da mümkün, amma yahşı da siz hatırlattıñız. Biz buğa, inşalla, güzel azırlanırmız ve bir güzel bir merasim keçirerik, inşalla. Çünki bilemiz ki, mına Kanadada Qırımtatarlar assotsiatsiyası çoq çoq faal ve aslında siz daima bir çoq tedbirlerni teşkil etesiñiz, em de 18 mayısta çoq meraqlı tedbirler daima yapasıñız ve Endi bilemiz, ümüt etemiz ki, bilemiz ki, mına iyünniñ 26-sında da endi Qırımtatar milliy bayraq kününe de bir şeyler yapılır anda. İnşalla yapılır. Mına on sekizinci matem kününe de biz Ontario parlamentinde bayrağımıznı köterdik. Oña da mına Kanada deputatları çoq yardım berdi. Şübesizdir. Çoq çoq sağ oluñız. Ne yazıq ki, endi rejissörım qulağıma ayta, yekünlemek mecburiyetindemiz subetimizni. Lâkin, mına, inşallah, endi Qırım azat etilgen soñ beraberlikte endi Qırımda buluşarmız ve anda endi beraberlikte böyle büyük bir sofra etrafında Oturarmız vatandaşlarımız ile beraber, epimiz, endi bütün diasporalar, bütün assotsiatsiyalar kelir Qırımğa. Ve daa bir kere muqaddes Ramazan ayıñız da sizlerge hayırlı olsun, dep aytamız. Ve geceleriñiz hayırlı olsun, bizde mında saba, sizde gece. Hayırlı geceler, dep aytamız ve eyiliklerde körüşermiz, inşallah. İşte, qıymetli dostlar, Kanadada bulunğan Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ prezidenti Rustem bey İrsay ve onıñ ömür arqadaşı, çoq vatanperver Elvira hanum ile böyle subetimizni yürsettik ve bilemiz ki, Kanada asılında mına qırımtatarlarğa büyük bir, tek qırımtatarlarğa degil de, mına Ukrainağa büyük bir destek köstere ve bilemiz ki, Qırım işğal etilgen soñ Rusiyege qarşı birinci sanktsiyalarnı teklif etken ve kirsetken devletlerden biri olğan Kanada ve mına anda da bizim vatandaşlarımız buluna, yaşaylar ve bizler içün de anda bir çoq areketler yapalar ve bizim problemimizni daima mına Kanada devletlerine, akimiyetine tanış etmege tırışalar. Asılında bu diplomatik areketler de çoq müimdir. Biz er ceetten inkişaf etmek kerekmiz, er ceetten mına Qırımnıñ qaytarıluvı içün areketler yapmaq kerekmiz. Er kes öz elinden kelgenini yapa, dersiñ, mına Qırımdan tışarı yerlerde bulunğan, diasporalarda bulunğan, mına bilemiz ki, bizim bir çoq diasporalarımız bar, em Türkiyede, em Rumaniya, Litvaniya, Lehistanda, mına Kanadada ve da diger-diger episini saymaycam. Bizim vatandaşlarımız bar, olar da diplomatik şekilnen bir de bir areketler yapalar, bu çoq müim. Kimi diplomatik şekilden, kimi aqıl-ferasetnen, kimi areketlernen, kimi mına batalyon teşkil etilüvinen ve böyle areketlernen yavaş-yavaş, endi tek yavaş-yavaş degil de, tezden-tezden biz meselemizni çezermiz. Ve bu noqtada programmamıznı yekünlemege mecburiyetindemiz. Mına endi saat sekizni 27 daqiqa keçe. Uyan, halqım, uyan programması yekünlendi. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, muqaddes Ramazan ayıñız da hayırlı olsun. Eyi künler tileymiz sizge, yarın saba körüşkence. Ve men de qoşulmaq isteyim, mına sen ayttıñ, geceniz hayırlı olsun. Endi nerde olmasaq da, bütün areketlerimiz bizim milletten bağlı. Sağlıqnen qalıñız, sabalarıñız hayırlı olsun. Af eder günahı Allahu Allah. ilahı Allahu Allah Yüreklerin penahı Allahu Allah İşit Allah derdimi bu ahlarımı Rahm eyle bağışla günahlarımı Hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı Hasbi Rabbi Cellallah Allahu Allah Ma fi kalbi gayrullah Allahu Allah Bu tenha kone Allahu Allah Padişah bu kone Allahu Allah Mehreba bu kone Allahu Allah Kya uçi şan he Allahu Allah Uski sab nişan he Allahu Allah Sab dilon ki can he Allahu Allah Hasbi Rabbi Cellallah Allahu Allah Ma fi kalbi gayrullah Allahu Allah Ya Rabbel alemin Allahu Allah Salli ala Taha'l amin Allahu Allah Fi kulli vaqtin ve hin Allahu Allah İmla kalbi bil yaqin Allahu Allah Thabbitni ala hâza'd-din Allahu Allah Vaghfir li vel muslimin Allahu Allah Hasbi Rabbi Cellallah Allahu Allah Ma fi kalbi gayrullah Allahu Allah Ala'l hadi sallallah Allahu Allah La ilahe illallah Allahu Allah.